Тынг рагон ӕмӕ табуйаг у ирон дин. Уый афтӕ арф ахъардта ирон адӕмы царды, ӕмӕ афтид йе гъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын дӕр адӕймаджы рӕсугъд ӕмӕ фӕрнджын кӕны. Ирон ӕхсӕнады кӕддӕриддӕр тынг кадджын бынат ахстой дзуары лӕгтӕ. Дзуары лӕгты-иу фылдӕр хатт ӕвзӕрстой хӕлттӕ ппаргӕйӕ. Кӕнӕ та-иу уӕлдай сыгъдӕг, рӕстаг, дзырдарӕхст кадджын лӕджы снысан кодтой хъӕубӕстӕ кувӕг лӕгӕй. Уымӕй уӕлдай ма-иу Ирыстоны уыд, дзуар йӕхӕдӕг исты ӕргом фӕзынды фӕрцы кӕй равзӕрста, ахӕм адӕм дӕр. Иуӕй-иу хъӕуты дзуармӕ ӕппӕт адӕмы номӕй кувыны бар лӕвӕрд уыд сӕрмагонд мыггӕгтӕн. Зӕгъӕм, Гӕлиатӕй рацӕугӕ 32 мыггагӕй авд дзуарӕн абон дӕр кувынц, раджы заманы ӕвзӕрст чи рцыд, уыцы цыппар мыггагӕй Езетӕ ӕмӕ Хъалатӕ. Уымӕй уӕлдай арӕх-иу дӕсныдзинад хӕццӕ кодта сӕрмагонд хӕдзарвӕндагмӕ, фыдӕй-фыртмӕ, ӕмӕ-иу йӕ афон кӕмӕ ӕрцыди кувӕг лӕг суӕвынӕн, уый-иу йӕ фыны райдыдта уынын, фидӕны йӕ куыд ӕмӕ цы ныхӕстӕй кувын хъӕудзӕн, цы гъдӕуттӕ йӕ ӕххӕст кӕнын бахъӕудзӕн, уыдӕттӕ. Уыцы лӕгтӕ уыдысты ӕххӕст бирӕ цымыдисаг табуйаг дӕсныдзинӕдтӕй. Сӕ бон уыди фидӕны хабӕрттӕ канд рагацау базонын нӕ, фӕлӕ ма сӕ сӕ хъуыдыты фӕрцы аивын. Уыдис сӕм ахӕм тых ӕмӕ зонындзинад дӕр, ӕмӕ-иу хур ӕгӕр куы сыгъта, уӕд-иу уарын рацӕуын кодтой, кӕнӕ та къӕвда куы хаста, уӕд та хур ракӕсын кодтой. Уыдис-иу ирон адӕмы хсӕн хицӕн мыггӕгтӕ. Кӕмӕ-иу тӕмӕссаг уавӕры ӕрбафтыд уӕларвон рӕхыс, зӕгъӕм, Джериатӕм ӕмӕ Саламатӕн Дӕргъӕвсгомы, кӕнӕ бӕркаддӕттӕг дзаума, зӕгъӕм, Атайты къодах ӕмӕ Темыраты фӕрдгуытӕ Дыгургомы, кӕнӕ та алӕмӕты хӕзна Сохиты Сафа Уӕлладжыры ӕмӕ Сикъоты сыгъзӕрин чиныг Мамысонгомы, ӕмӕ ма бирӕ ахӕм диссаджы дзаума. Уыдон сты ирд ӕвдисӕнтӕ, ирон адӕмӕн уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ табуйаг бастдзинад ӕцӕг кӕй уыд, уымӕн. Фӕлӕ ма нӕ хӕхбӕсты абон онг ис ноджы диссагдӕр ӕвдисӕн: Ирыстон Хуыцаумӕ йе сконд зӕдтӕй рох кӕй нӕу, уымӕн. Уый у ныр цалдӕр сӕдӕ азы дӕргъы диссаджы табуйаг ӕгъдау кӕм ӕххӕст цӕуы, уыцы зындгонд куывддон бынат. Гудзаты Найфаты равзӕрды тыххӕй баззад ахӕм таурӕгъ. Иу заманы, зӕгъы, кӕсӕг Дӕргъӕвсгоммӕ ӕрцыдысты ӕмӕ Гудзатӕй иу лӕппуйы хъалон ахастой ӕмӕ йӕ кӕсӕджы зӕххыты фыййау скодтой. Гыццыл лӕппу куыдта уыцы ран, ӕмӕ йӕм, зӕгъы, уӕд цӕргӕс ӕртахти ӕмӕ йӕм сдзырдта лӕджы дзыхӕй: «Цӕуыл кӕуыс?» Мӕ уӕрыччытӕй иу фесӕфт ӕмӕ ууыл кӕуын. Ӕмӕ дӕ уӕхимӕ цӕуын нӕ фӕнды, уӕхимӕ? Ӕмӕ уӕд мӕ уӕрыччытӕ та цы фӕуыдзысты? Дӕ уӕрыччытӕн хицау уыдзӕн, фӕлӕ ды ме ккой сбад ӕмӕ дӕ уӕхи бӕстӕм ахӕссон. Цӕргӕс лӕппуйы йе ккой сывӕрдта ӕмӕ йӕ Гудцаты къӕдзӕхыл ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йӕ уӕд бафарста: «Ныр уӕ хъӕу кӕм ис, уый нӕ зоныс?» Уӕлӕ ахӕм хъӕдрӕбын цардыстӕм, стӕй уым цы мӕсыг зыны, мах дӕр ахӕм мӕсыджы раз цардыстӕм. Уӕд цӕргӕс радта лӕппуйӕн фыс ӕмӕ йын загъта: Уӕдӕ уӕлӕ уый дӕ хъӕу у ӕмӕ уырдӕм цу. Ацы фысӕн та цы уӕрыкк райгуыра, уымӕй мын алы аз дӕр ацы афон ардӕм куывды цӕудзынӕ. Афтӕ цӕргӕсы хуызы равдыста Гудзаты чысыл лӕппуйӕн йӕхи Тыбау Уацилла ӕмӕ ма йын бацамыдта бирӕ ӕндӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕнӕхъӕн сыхбӕстӕ куыннӕ ӕрӕмбырд сты мӕ нӕ фӕзынди нӕ лӕппу, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ фыдӕн радзырдта. Мӕ фыд чи у, уый афтӕ зӕгъы, уӕдӕ уый ӕцӕг уыди ӕмӕ ахӕм хабар махӕн аивӕн нал и. Мӕ цӕргӕс афтӕ зӕгъы, уӕдӕ уымӕн ам лӕгӕты бынӕй. Уыдзӕн уын бынат. Уӕ минӕвӕрттӕ чи сты, уӕ фӕндаггон адӕм, ма-иу куывдмӕ чи цӕуа Тбаумӕ, уыдон ӕхсӕвиуат кӕндзысты хӕм. Ӕмӕ, дам, мын афтӕ загъта, уыцы кусарт-иу куы ӕргӕвдай, уӕд йӕ тӕккӕ цур, уӕ сӕркӕдӕ цур ис хъӕд. Мӕнӕ уынӕм иууылдӕр йӕ кувӕндоны цур хъӕд, хом ис бӕлас, ӕстыр бӕлас, ӕмӕ хомӕй ракӕндзыстут къалиу. Мӕ ус къалиу ссыгъдӕг кӕнут, ӕмӕ лӕгӕт сӕрмӕ схӕссут, дурыл сӕвӕрут, цалынмӕ бахус уӕдмӕ. Стӕй фӕстӕмӕ ӕрхӕссут мӕ кусарт куы акӕнат, уӕд-иу ыл алымыстӕгъд бакӕнут, къӕхтӕ йӕ уӕлӕ, сӕр йӕ уӕлӕ, царм. Ӕмӕ куы хӕссат уӕлӕмӕ ӕвгъилтӕм, уый та уӕ тӕккӕ сӕрыл, цъуппыл. Уӕд уыцы ран иуӕй ӕстухут, стӕй уемӕ цы бӕгӕны схӕссат, уыцы бӕгӕны та бавӕрдзыстут, цӕнд скӕндзыстут дурӕй. Ме рӕз куыд федтон, афтӕмӕй у круг ӕмӕ арӕзт едӕй хохаг дурӕй кругом арӕзт бетӕ иу метр йӕ бӕрзӕнд афтӕмӕй. Ӕмӕ хой цӕгатырдӕм сӕвӕрдзыстут, уыцы хъилӕй бакӕндзыстут уыцы царм, ӕд сӕр, ӕд къӕхтӕ. Мӕ уӕртӕ зылды алфарс ӕркӕнут, стӕй уый фӕстӕ кӕм бавӕрдтат нуазӕн, уырдыгӕй райсдзыстут ӕмӕ сыгъдӕг бынаты ныккӕндзыстут, ӕмӕ-иу уӕ куыст кӕнут. Мӕ дам, хой уыдзӕнис ӕвдадзы хос адӕмӕн, кувӕггаг. Кувгӕ та рӕхысмӕ куыд кӕнӕм? Адон ацыдысты дӕлӕ коммӕ суг кӕнынмӕ, дыууӕ уӕрдонӕй Гуццаты фсымӕртӕ. Мӕ куы ныццыдысты, уӕд ӕвиппайды арв чи у, ӕрбаталынг и. Ӕнӕуый, дам, хорз бон у. Мӕ куы рбаталынг и, уӕд арв ныннӕрди. Ӕмӕ адон дуры фарсмӕ балыгъдысты, ома цӕмӕй уарынӕй сӕхи бахъахъхъӕной. Мосы дур ныццавта арв. Ӕмӕ, дам, ныхъхъӕр кодта чидӕр, фӕлӕбурут уыцы рӕхысмӕ. Ме мадон фӕлӕбурдтой, сӕ къухтӕ асыгътой, фӕлӕ ӕрхӕцынц. Ӕмӕ, дам, уӕртӕ кӕм загътон, мӕнӕ ракомком, уым, дам, и рындз. Ӕмӕ уыцы рындзыл скӕнут, скӕндзыстут бынат. Уӕдӕй фӕстӕ ныр 500 азы дӕргъы Гудзаты мыггаг ӕххӕст кӕнынц лыстӕг хабары онг, Уацилла сын цы кувыны ӕгъдӕуттӕ бафӕдзӕхста, уыдон. Ӕмӕ Гудзаты нӕлгоймӕгтӕ фыдӕй-фыртмӕ абоны онг сты дзуарылӕгтӕ. Дзуарӕн лӕггад кӕнын у Хуыцауӕй лӕвӕрд стыр ӕууӕнкад, тынг ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон хӕсӕвӕрд. Уый ӕнусӕй-ӕнусмӕ Гудцаты хӕдзарвӕндагӕй домдта уӕлдай сыгъдӕгдзинад сӕ царды мидӕг, уӕлдай хӕрзӕгъдаудзинад, уӕлдай аив удыконды миниуджытӕ ӕмӕ уӕздандзинад ӕппӕт бинонтӕй. Куы райгуырӕм, уӕдӕй нӕхи куы рымбарӕм, гыццыл куы рахъомыл вӕййӕм ӕмӕ нӕ царды кӕронмӕ махӕн нӕй, уый не ххӕс у сыгъдӕгӕй дзуар дарын ӕмӕ ууыл архайӕм, мӕ уымӕй хуыздӕр ницы и мӕ хъуамӕ адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ мацы хӕсса. Дӕхӕдӕг куы нӕ кӕнай, уӕд адӕм дӕумӕ гӕсгӕ уыдон дӕр раст нӕ кӕндзысты. Канд дзуарлӕг йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ йӕ бинонтӕ иууылдӕр, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, сывӕллоны онг, ӕдзухдӕр сӕхи дардтой хӕдзары мидӕг, куыд куывддон бынаты, ӕфсӕрмыгӕнгӕ. Нӕ хордтой нӕфӕтчиаг дзидза, ӕйчытӕ, никуы дзырдтой ӕвзӕр дзыхӕй, нӕ кодтой хъӕрныхас. Уӕлдай бӕрнон ӕмӕ зӕрдиагӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайдтой ӕмӕ сӕ табуйаг хӕсӕвӕрд ӕххӕст кодтой Уациллайы бӕрӕгбоны рӕстӕг. Хуссарвӕрсты-иу ӕрзайын кодтой хор, уыцы хурӕй ӕфсӕст хорӕй-иу цӕттӕ кодтой кувинӕгтӕ ӕмӕ-иу Уациллайы бӕрӕгбонӕй къуыри раздӕр уыд чъириаг ӕхсӕн. Уыцы бон-иу сылгоймӕгтӕ рахастой хор доны былмӕ ӕхсынмӕ. Сӕ уӕлӕ-иу скодтой урс дарӕс, суанг ма сӕ дзыккутӕ дӕр быдтой урс хъуымацы уадздзӕгтимӕ. Ӕхсад хор хус кодтой урс кӕттӕгтыл. Афтӕмӕй йӕ хъахъхъӕдтой сырддон цъиутӕй. Уыцы хорӕй хъуамӕ мачи фӕхъӕстӕ уыдаид. Уый фӕстӕ-иу хоры рыссадтой доны куырӕйтты. Уыцы ссадӕй фыхтой бӕгӕны ӕмӕ кодтой кувӕггаг чъиритӕ. Чи куывта, уый мӕ хицау уыди. Ма уымӕн йӕ хойы цотимӕ цыппарӕй вӕййӕм, фондзӕй дӕр вӕййӕм, бӕгӕны сфыцӕм. Мӕ уыцы бӕгӕныйӕ йӕ сӕртӕ сисӕм ӕмӕ сӕ ныккӕнӕм ӕмӕ сӕ дзуары бынмӕ Тыбаумӕ ахӕссынц. 200 литров бӕрц скӕнӕм. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн къуырийы фаг, мӕнӕ абон федтат, ӕнӕхъӕн къуыри нӕм хойбӕрц адӕм фӕцӕуы мӕ уыдонӕн фӕкувынц уыцы бӕгӕныйӕ. Чъиритӕ скӕнӕм райсомӕй, хуыцаубоны райсом кувӕггӕгтӕн скӕнӕм, иу фондзӕй вӕййынц, чи лӕггад кӕны, уыдон ӕмӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй тынг бирӕ адӕм цӕуы ӕмӕ кувӕггагӕн цы хъӕуы, уыдон уыйбӕрц скӕнӕм гыццыл чъиритӕ. Уыдон уӕлӕмӕ ахӕссынц ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхсынц суары бын, ӕмӕ сӕ ӕрхӕссынц ӕмӕ уӕд ирон адӕм уымӕй фӕдзӕхсынц. Стӕй куы фӕкӕнӕм мӕнӕ уӕлӕмӕ чъизитӕ, уӕд ӕндӕр дзургӕ нӕ фӕкӕнӕм. Сӕ цуры дзурӕн дӕр нӕй. Хазматы хотӕ, чи куывта нӕ кувӕг лӕг, Хёдоны хотӕ Марья, Женя, Оля, сӕ чындзытӕ Аннӕ иууылдӕр. Хёдон-иу Уӕллаг хъӕуы бауат кодтой. Хём-иу хуыссыдысты ӕнӕхъӕн къуыри. Ӕхсӕвӕй-бонӕй лӕггад кодтой адӕмӕн. Мӕнӕ дзыхӕттӕ чи сты, донгонд дзыхӕттӕ, Хёдоны зыййӕфтон, хём къӕй пец уыд, мӕ сӕ хём фыхтой, уым сӕ фыхтой. Стӕй сӕм уыдис цы печать, фыссӕн, фыссӕнӕй хуыдтой цыдӕр эмблемӕйӕ. Нал ис ёй, ӕмӕ-иу алы дзыхоныл дӕр-иу печать сӕвӕрдтой афтӕ. Чъиритӕ кодтой суадоны донӕй. Сӕхи та надтой цыхцырӕджы доны, зыбыты уазал доны. Махӕн дӕр нӕхи найын кодтой иу. Нӕ нӕ уагътой рӕхысы бынмӕ хизыссӕгы, уӕд дӕ не суагътаиккой, цалынмӕ дӕхи снайай мӕ ног дзаумӕттӕ скӕнай, уӕдмӕ. 1836 азы Ирыстонмӕ ӕрцыд уырыссаг ахуыргонд Шегрен ӕмӕ афтӕ фыста Тбау-Уацилламӕ кувӕг дзуарлӕджы тыххӕй. Он один посвящен в таинство приношения жертвы. За три дня до праздника Зуарлак приготовляется к совершению таинств и гаданий. Чтобы чище явиться перед святыми, он три дня омывается молоком, потом одевается в белую одежду и, взяв с собой пиво, идет с ним с вечера на гору. Придя к жертвеннику, Зуарлак наливает пиво в священную чашу и, поставя на самой вершине горы, ложится около чаши спать на целую ночь. По мнению горцев, в эту ночь Уасила спускается с неба и Зуарлак поутру делает свои предсказания об урожае и благополучии текущего года. Тыбаумӕ куы ацӕуынц, афӕндараст сӕ кӕнӕм хуыцаубоны, изӕрӕй ӕмӕ ӕхсӕвы лӕгӕты фӕвӕййынц, иннӕтӕ та схизынц Тыбаумӕ. Мӕ Геосы кувӕгтӕ иууылдӕр йом скувынц, уым вӕййы къус бӕгӕныимӕ ӕмӕ Геосы бӕгӕныйы къус афӕдзӕй-афӕдзмӕ вӕййы иухуызон ӕвӕрд, иухуызон ӕфснайд, фӕлӕ дзы вӕййы ивддзинӕдтӕ. Иуӕй-иу хатт байсысы, иуӕй-иу хатт фӕкъул вӕййы, ахӕм цыдӕр ивддзинӕдтӕ. Мӕ йой ӕвдисы, афӕдзыхъӕд куыд уыдзӕнис, уый. Кӕд куыд уыди, афтӕмӕй баззайа, йод ӕрцӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, у хорз аз, ма цӕмӕй тӕрсут. Кӕд фӕкъул уа, уӕддӕр ӕй зонынц, кӕцырдӕм куыд уой. Ӕрцӕуынц мӕ йод афтӕ фӕзӕгъынц. Бӕрӕгбоны ӕгъдӕутты тыххӕй фыстой ма этнографтӕ 1894 ӕмӕ 1914 азты дӕр. Ӕмӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ фенӕн ис, куыд фидарӕй уыцы иухуызӕн архайдтой сӕдӕгай азты дӕргъы Гуццаты дзуарлӕгтӕ ӕххӕст кӕнын Уацилламӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Уӕдӕй абонмӕ та рацыд ноджыдӕр 100 азы, ӕмӕ ныр 2013 азы мах уыдыстӕм ӕвдисӕн, Гуццатӕ сӕ кувыны ӕгъдау кӕй нӕ фехӕлдтой. Уыцы ӕмбисонды иузӕрдиондзинад ӕмӕ аргъуцад уал азы уымӕн цӕрынц ӕмӕ сын ис дзуары ӕцӕгдзинады ӕмӕ ӕргом ӕххуысы фидар бындур. Уымӕн уыдис кӕддӕриддӕр бирӕ ӕвдисӕнтӕ. Тбау-Уациллайы дзуар у карз ӕмӕ тыхджын. Ам-иу дзуарлӕджы куывд сдзӕбӕх кодта, хос-иу кӕмӕн никуы ардтой, ахӕм рынчынтӕн, хӕйрӕджджынтӕн. Хъобанӕй Дзуццаты Алихан, зӕгъгӕ, где-то метр 80 ростом, йӕ дӕргъойас уыди, мӕ уӕхсджын лӕппу, ахӕм. Ӕмӕ фӕйнӕг мӕнӕ ахӕм, где-то иу 80 сантиметр уыдаид йӕ ширина, хол баст уыди. Мӕхицӕй стӕй кӕй федтон, уый баст. Ӕмӕ ӕвзӕр дзыхӕй дзырдта, мӕ йемӕ зӕронд лӕгтӕ, стӕй йӕ дыууӕ хойы. Йӕ мад ӕмӕ сӕ цалдӕр чызджы йемӕ. Ӕмӕ мӕ фыды мад куывта, уымӕн ӕмӕ хӕдзар ницуал уыдис. Мӕ фыдыфсымӕр Хазмӕ чи у, уый уыдис Узбекистанмӕ Раскулачевтӕй скодтой ӕмӕ бинонтӕ уырдӕм ахастой. Ныр махӕн ӕфсӕн Гуццаты кӕстӕртӕ рахизут ӕмӕ уӕм ме нкаунчик ӕмӕ ахуыр хӕдзар лӕууӕм, мӕ фыды мад куывта ӕмӕ уже куы скуывта бӕгӕны, уӕд рӕхсӕн фыццаджыдӕр ацаходын кӕн, стӕй физонӕгӕй дӕр. Ну, амӕн дӕр, соответственно, йӕ физонӕг йедтӕ йемӕ уыдысты. Кусар ракодтой мӕ. Мӕ дӕндӕгтӕ афтӕ нындӕгъд кодта. Мӕ мӕ фыды мад афтӕ зӕгъы, кардӕй йӕ дӕндӕгтӕ байгом кӕнут ӕмӕ йын кувӕггаг ауадзут. Вот я сама очевидец был. Ӕз уымӕй размӕ ӕфсӕн махазӕн ерзӕн исты ис нӕй. Не уӕндыдтӕн, фӕлӕ йӕ хорзӕх уӕд нал кӕйдӕр. Ӕмӕ йын лӕппутӕ дӕндаг фӕд кодтой ӕмӕ адон куы ауагътой, мӕнӕ цыма снотворный радтой, афтӕ афынӕй. Ӕмӕ йӕхи аивӕзта, афтӕ акодта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, кӕм дам дӕн, кӕм? Йӕ амӕлӕты бонмӕ уый йӕ бон никуы ныууагъта, ӕд кусартӕй ардӕм фӕзыди. Герма ёй зонын ӕмӕ мӕнӕн мӕхи фыдыфсымӕр ӕмӕ суртӕ кӕнын райдыдта. Мӕ йе рсуртӕ куы кӕной, мӕ ардӕм куы рбацӕуой, уӕд уый фӕстӕ куы йе сдзӕбӕх кӕной, уӕд уый фӕстӕ цытӕ гӕнӕн нӕй, уый иу Хадзымӕт загъта. Ӕмӕ йын загъта, нӕй уыцы фсӕр хӕрӕн, нӕй дӕхи хъахъхъӕ, чиныг куы бакӕнай, уӕд уже ӕппындӕр даже мӕнӕ айк бахӕрӕной дӕр нӕй. Ай дальней рейсыты цыдис ӕмӕ йын рацыдис иу дӕсмӕссӕдз азы, куы сдзӕбӕх йод. Ӕмӕ ацыдысты мӕ фӕндагыл нӕ уыди, цы кафемӕ-иу бацыдысты, уымӕй зыдтой мӕ йын уым никуы ницы лӕвӕрдтой. Фӕлӕ бацмӕ йын загътой, Мурик, ницы нӕм ис хӕринаг хёй йеддӕмӕ. Цӕй ердӕм уал азы рацыдис, ердӕм ма мӕ чи базондзӕн. Уый ӕнхъӕл уыдис, ме мын адӕм базондзысты, уымӕй тарсти. Ӕмӕ дзы бахордтам удыстыртӕ машинӕйӕ. Ӕмӕ ма машинӕйы цурмӕ рахӕццӕйы тыххӕй мӕ йом фӕсур ис. Ӕмӕ уӕд иу водитель баззади дыууӕ машинӕимӕ, иннӕ йӕ мӕ сбадтис мӕ йӕ сластой нӕхимӕ. Ӕмӕ йӕ йод ссыдыс уыди зымӕгон миты. Ӕмӕ йӕ йод мӕ мад базыдта ӕмӕ тагъд цом, зӕгъгӕ, мӕ рацыдысты, мӕ куыддӕр бацыдысты, афтӕ Хадзымӕт Мурик цыдӕр бакодтай. Цыдӕр хабар дыл ӕрцыди, ницы ма йын загътой, афтӕмӕй. Ӕмӕ дыккаг бон куы сбон ис, уӕд ӕй скодтой, уӕд цӕуӕн дӕр нӕма вӕййы. Куадзӕны онг куадзӕн йӕ байгом кӕнынц, мӕ куадзӕны онг цӕуӕн дӕр нал вӕййы, нӕма вӕййы. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр скодтой, ссыдысты, хатыр ракуырдта Хадзымӕт ӕмӕ ссыдысты. Ӕмӕ йын саходын кодта, скуывта йын ӕмӕ уӕдӕй хер цалынмӕ фӕцарди, хермӕ нӕ аци хиудмӕ хӕстӕгдӕр никуал ницуал, мӕ дзӕбӕхӕй фӕцардис. Бауырнӕд уӕ, бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта адӕмӕн. Ӕз сӕ нӕ дзурдзынӕн, адӕм сӕ сӕхӕдӕг зонынц ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийӕн дзурынц. Ӕмӕ хой тыххӕй цӕуынц адӕм уырдӕм, сӕхи бафӕдзӕхсой, рынчынты дӕр кӕнынц, рынчын дӕр дзы дзӕбӕх кӕны. Бауырнӕд уӕ, фосы хорздзинӕдтӕ уый мах тыххӕй нӕ уыдон дзуар кӕны. Мах йӕ тухӕнгӕнӕг адӕм стӕм. Фӕлӕ Тбау-Уацилла иу хатт мӕ зӕгъын ахӕм дзуар у мӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ кӕны. Ӕрмӕст дӕхи сыгъдӕгӕй мӕ хорзӕй куы дарай, мӕ фыдмитӕ куы нӕ кӕнай, фыд-зонд митӕ, уӕд. Диссаг ма уыд уый дӕр, ӕмӕ-иу дзуарылӕг куы рараст ис хуыцаубоны лӕгӕтмӕ ӕмӕ-иу фосы размӕ куы бахӕццӕ, уӕд-иу фосы дзугӕй рахицӕн, нывондӕн кӕй равзӕрста, уыцы фыс, ӕмӕ-иу Тбау хохмӕ дзуарылӕджы фӕдыл араст ис. Уӕлейӕр ам чи куывта, той уыди мӕнӕ мӕ фыдыфсымӕр Хазымӕт. Уымӕн йӕ фыд хуынди Илас. Ӕмӕ Илас фарста фӕттӕй. Ахӕм къӕцӕлтӕ, даргъ къӕцӕлтӕ, ну, мӕ фыды мад мын куыд дзырдта, афтӕ. Ӕмӕ-иу йе афтӕ чи фӕрынчын и, ӕмӕ-иу кӕмӕн загътой, Гуццатӕм дӕм йе рмӕстдӕр сдзӕбӕх кӕнӕн, зӕгъгӕ, уыдон-иу ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, Илас табуафси, кӕд нӕ рынчынӕн йӕ цыран исты, исты хос ис, уӕд нын бафӕрс, зӕгъгӕ. Мӕ ай скуывта Бауацилламӕ ӕмӕ фӕттӕ систы, кӕд нын исты хос кӕны, уӕд фӕттӕ сыстут, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд сыстадысты. Ой, бӕлвырд афтӕ уыди. Кувӕндон бӕрзонд хохы фахсыл кӕцы ӕнусы арӕзт ӕрцыд, уый бӕлвырд ничиуал зоны. Фӕлӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй йӕ алфӕмблай ма раздӕр уыд ноджыдӕр цалдӕр бӕстыхайы арӕзт. Уым-иу ӕхсӕвиуат бакодтой куывды ӕрцӕуӕг дард бӕлццонтӕ. Адӕм-иу афтӕ бирӕ уыдысты, ӕмӕ цӕмӕй се ппӕтыл ӕххӕссыдаид ӕмӕ сын фӕкуывтаид, уый тыххӕй-иу дзуарлӕг дӕр ӕхсӕв кувӕндоны баззад, хъӕумӕ-иу ӕнӕхъӕн къуыри дӕр не рцыд. Абон дӕр чысыл ивддзинӕдтимӕ уыцы ӕгъдау дарддӕр хӕссынц Гуццатӕ. Кӕрдӕгхӕссӕны мӕйы Тбау Уациллайы бӕрӕгбоны адӕм зӕрдиагӕй фӕцӕуынц Гуццаты найфатмӕ иу къуырисӕрӕй иннӕмӕ сӕхи фӕдзӕхсынмӕ. Мах дзы уыдыстӕм цыппӕрӕмы. Уыцы бон нымад у Гуццатӕн сӕхи кувӕн боныл, ӕмӕ кувӕндоны раз баййӕфтам тынг бирӕ адӕм. Найфаты ис дыууӕ куывддон бынаты: Уӕллагмӕ, уӕларвон рӕхыс кӕм ис, уырдӕм, бахизыны бар ис ӕрмӕст кусарт чи акодта, ӕртӕ ӕртӕдзыхоны ӕмӕ бӕгӕны чи ӕрбахаста, уыдонӕн. Дӕллаг куывддонмӕ, къӕбицмӕ та фӕцӕуынц ӕртӕдзыхӕттӕ кӕф ӕмӕ бӕгӕныимӕ. Адӕм табугӕнгӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты къордгай сӕ рад кӕд ӕрбахӕццӕ уыдзӕн, уымӕ. Мидӕмӕ бахизынц хицӕнӕй, куывды чи рбацыд, уыцы бинонтӕ иумӕ. Дзуарылӕг сын сӕ кувинӕгтӕ скувы, дзуарыл сӕ бафӕдзӕхсы, ратты сын ацаходӕн бӕгӕны ӕмӕ ӕртӕдзыхонӕй. Райсы сӕ мысайнаг ӕмӕ уый фӕстӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон вӕййы дарддӕр куывды ӕгъдау ӕххӕст кӕнын хиуӕттимӕ, хъӕубӕстимӕ. Мах ӕрбаййӕфтам Гуцаты сылгоймӕгты ӕмӕ фӕсивӕды дзуармӕ хӕстӕг фӕзы бадгӕйӕ. Бӕрӕгбӕттӕ ӕрбахӕццӕ сты, бӕрӕгбӕттӕ цӕуынц. Мӕн ӕппӕтӕн дӕр ӕххуыс куыд кӕной, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕн. Цыргъуыба, Уацилла, Уастырджи, се ппӕтӕн ӕххуысгӕнӕг куыд уой, ахӕм арфӕ нын ракӕнӕд. Низтӕй нӕ хызт куыд уадза, хорздзинадыл нын хӕст куыд уа, мӕн кӕддӕриддӕр нӕ фӕндаг рӕсугъд куыд кӕна, ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Кувинӕгтӕй алчидӕр куы ацахуыста, уӕд Гуццаты фӕсивӕд ӕмӕ сылгоймӕгтӕ ӕрыздӕхтысты хъӕумӕ ӕмӕ сӕ рагон кӕрты ӕрӕвӕрдтой бӕрӕгбоны фынгтӕ. Уыцы рӕстӕджы суанг изӕрмӕ дзуарлӕгтӕ ӕмӕ дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ Гуццатӕй уыдысты дзуары ӕмӕ ӕгъдау лӕвӕрдтой ӕппӕт ӕрцӕуӕг адӕмӕн. Уыцы хӕс ӕвӕрд вӕййы ӕвзӕрст адӕмыл, Гуццатӕн сӕхицӕй ӕмӕ сӕ хӕрӕфырттӕй. Цы уыдис, уый дын мӕ бон радзурын у. Хуыцаубон бон-иу уыди ахӕм, ӕмӕ уӕлей уӕлӕ Росы къуымӕй, зӕгъгӕ, нӕ, мӕ-иу мӕм зӕронд лӕг боцъотимӕ бынмӕ касти. Мӕ-иу мӕ бафынӕй кодта. Уыцы фынӕй та-иу мӕ куы бакодта, уӕд мын амыдта кувын. Ӕмӕ-иу ӕз афтӕ загътон: Арос, Уацилла, баххуыс кӕ табу дӕхицӕн, табу де стырдзинад. Мӕ-иу мын уӕд афтӕ: Уый хорз у, хорз, фӕлӕ та ма ахӕри афтӕ зӕгъ мӕнӕ. Стӕй та уӕд иннӕ ӕдде ном ссарзӕг-иу мын загъта. Мӕ уӕд афтӕмӕй стӕй мын уӕд фӕстаг кӕрон афтӕ загъта: Мах дӕуӕн амондзыстӕм, ӕмӕ ды адӕмӕн амон, куыд кувын хъӕуы, уый. Ирон кувыны ӕгъдау ӕппӕты фыццаг агуры адӕймагӕй сыгъдӕгдзинад. Дзуармӕ цӕуыны размӕ лӕг хъуамӕ йӕхи сыгъдӕг дара алы хъуыддаджы мидӕг, суанг йӕ хъуыдыты онг. Кувӕндонмӕ сылгоймӕгтӕн ӕмбӕлы цӕуын аив дысджын къабаты сӕрбӕттӕнтимӕ, нӕлгоймӕгтӕн та урс хӕдӕтты ӕнӕхудӕй. Буары сыгъдӕгады тыххӕй та хъӕуы бадарын ком. Ай кӕдӕм хӕццӕ кӕны, хосхӕринӕгтӕ иумӕ хотя бы уырдӕм цӕуыс, хой размӕ ма бахӕр, стӕй уый фӕстӕ дӕр. Иу хабар та ма у, йӕ бынмӕ карз нозт хӕссӕн нӕй. Уыимӕ тох кӕнӕм мах кӕддӕриддӕр. Ну, раст зӕгъгӕ уай, адӕм ӕмбарынц, ӕрмӕстдӕр бӕгӕны кӕнӕ куы уа, уӕд къуымӕл, хиконд. Гуццаты Найфат, абон цы диссаджы кадджын табуйаг дзуары уыдыстӕм, уый ирд ӕвдисӕн у, ирон адӕмӕн цы ӕмбисонды ӕргом бастдзинӕдтӕ ис уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ, уымӕн. Ӕмӕ сӕм кӕй ис, рагзамантӕй абонмӕ кӕй фӕрцы ӕххӕст цӕуы уӕлӕрвтимӕ бастдзинад, ахӕм фӕрнӕйдзаг кувӕг адӕм. Хорз курдиат мӕм и ирон адӕммӕ. Цӕут дзуӕртты бынмӕ, кувут, курут, уымӕй хуыздӕр ницы и. Фӕдзӕхсут уӕ бинонты. Зӕдты бын цӕуӕм иууылдӕр, мӕ нӕ бон зӕдты бын, нӕ зӕдты бын сӕрбӕрзондӕй нӕ бон цӕуын куыд уа, уый амонд не ппӕтӕн дӕр Хуыцау раттӕд.